samawati wal ard. Allah punya otoritas mengendalikan langit dan bumi. Enggak boleh diredaksikan ala wahi mulkus samawati wal ard, tidak boleh seperti itu. Yaitu kaidah umum ya. Tapi kemudian ya tentu ada banyak pengecualian atau ada konteks lain yang itu tidak harus. Pun kawan pahami. Jadi Quran itu sering simpel menghentikan apa laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Ya mananya ya sudah seperti itulah maka sahabat setiap seseorang akan diuntungkan oleh perilaku positif yang dia lakukan wa 'alaiha maktasabat dan akan dirugikan oleh perilaku negatif yang pernah dilakukan. Ini Allah mau napa pakai laha sama napa 'alaiha, napa pakai laha sama 'alaiha. Ya begitu seterusnya di hadis. Sehingga perdebatan ulama kalau maknanya hadis itu termasuk itu. Jadi apakah alat takdiyah itu menentukan? Ya jawabannya iya, karena kalau rohiba misalnya seneng itu orang Arab darani rohiba, berarti at-targhib fi sunnati Rasulillah, seneng sunnah Nabi. Tapi sekali takdiyahnya itu maknanya benci, kayak terus wa may yarghabu am millati Ibrahim illa man safiya nafsa. Tidak ada yang benci aturan-aturan Nabi Ibrahim kecuali orang sing bodoh, illa man safiya nafsa. Kata setengah hadis napa faman rohiba an sunnati falisamin. Itu sekali alat takdiannya an diganti li, itu faman rohiba li sunnati itu maknanya seneng. Jadi itu bahasa Arab. Mun kula terang dong ya. Ada 6 orang sing dilaknati Allah, termasuk az-zaid fi kitabillah. Orang yang menambahkan dalam Al-Qur'an, yang menambahkan itu misalnya secara penulisan bisa melanggar aturan penulisan, itu yang terkait penulisan. Kalau makna nambahi makna, kalau filsafat ya nambahi filsafat. Pokoknya apa saja sing kecelok mendamai. Sehingga dalam konstitusi ulama itu ada hal yang menyenangkan kita, yaitu termasuk dosa besar. Bahkan kalau Sayyid Abdullah bin Husain mengatakan termasuk murtad. Tapi kita jangan ngikuti yang terlalu ekstrim lah. Pokoknya dosa besar, tidak usah sampai murtad. Meskipun saya setuju sama Sayyid Abdullah bin Husain supaya orang itu takut. Itu adalah ijabu malam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Jadi misalnya kayak di pondok mentang-mentang kue khusyuk terus santri gue wajib wiridan, itu masalah itu cara konstitusi orang alim, karena wiridan itu tidak wajib. Sehingga kadang wong beling yo luwih bener mereka ora tau wiridan, mereka enten yo ora wajib. Cuma ya atine atos wong ora tau wiridan. Tapi yang jelas yang wajibnya itu salah dalam konstitusi ulama, itu salah besar. Karena kalau itu ditoleransi, saya ulang lagi, kalau itu ditoleransi, maka syariat ini akan tambah beban. Misalnya ada jenis kiai khusyuk senengane wiridan, santri ini diwajibno wiridan. Nah, kiai nengkek, santri ini wajib setrikanan kelambine. Kok isin di santri apa? Gak modis. Agak stylish lah, isin. Lah sing repot ketemu kiai zuhud, isin nanti santri ketok najis, senengane sing ketok dosa, ketok zuhud, terus ketok kiri, senajan dia kiri tenan, tapi wawan repot. Karena nanti setiap orang akan mewajibkan sesuai selera. Maka termasuk kriminal besar dalam konstitusi ilmu itu ijabu malam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib, karena nanti syariat ini akan kebebanan. Soalnya kok mendingin, semua wajib aku wajib paham. Wah itu bahaya betul. Selain orang arah kan berat. Itu paham ora wajib, itu pokoknya ora wajib. Ya saya ulang lagi ya, termasuk kriminal besar dalam konstitusi ilmu itu ijabuma lam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Itu bahaya dalam Islam, karena nanti Islam itu berat. Makanya tradisinya ulama-ulama top dunia itu, kalau jamaah, saya mulai kecil di Mbah Mun ya, padahal ngimami Mbah Mun separuh santri ya bubar, ngimami Mbah Mun gak wiridan. Ya karena ya tadi kiai ini rawani ngloroi wong ora wajib, tapi ya tetap ngajak wiridan, wong ora dijak eling pangeran, dijak eling pangeran, tapi separuh bubar. Saya pernah makmum di Lirboyo ya gitu. Saya punya teman yang penelitian di Uzbek juga gitu. Jadi enggak nak maghrib di Mami Mustafa kesunatannya sing separuh napa bubar. Bila perlu 99%. Itu bukan demonstrasi, implementasi dari menghindari ijabuma lam yajib.
Tapi orang boleh menuduh itu bukti eling pangeran. Itu juga nyata. Memang ya eling pangeran tenan sebubar-bubar gitu. Tapi memang berat. Apa? Kalau itu ditoleransi itu berat. Agama ini jadi berat. Coba kan kiai itu tipikalnya kan macam-macam. Ono sing seneng wiridan, nanti bisa saja muridnya diwajibkan ono sing wengkek. Stylish, carane ketunan ngene, carane kelambinan ngene, wis pokoke mergo isin dene di santri ketok desa. Ono sing repot sing kiai sing seneng zuhud. Santri maca ora oleh, santri kudu ketok melarat. Terus ini semuanya jadi aturan. Itu berat Islam. Napa? Berat. Sehingga mulai dulu itu masyhur itu kalau nanti cerita tentang mriki. Ada bin Mas'ud kok ana wong duha bendino. Wong disweping. Kowe kok nyanyi salat duhur. Maksudnya wong duha kok lakoni bendino berarti posisinya koyo salat disweping. Abu Bakar lebih parah meneh pas ada hari puasa itu. Puasa Arafah, pokoknya puasa pas puasa enggak wajib. Bujune iku mempersiapkan buka sahur. Iku kila iku sampai kudur-kudur iku bangsane cara saiki golongane apa iku. Alat-alat masak iku ditutuki Mbak Abu Bakar. Karena kamu menyaingi fardu. Napa? Menyaingi fardu. Jadi dulu lama itu masih orisinil karena agama ini sudah berat. Jadi kalau ada ijabu malam wajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib, ini bebannya malah berat. Nah tentu selalu ada ulama yang ijtihad. Ijtihad itu misalnya takut wong raileng pangeran terus diharuskan wiridan. Mulane jom geman kuwi muni wajib di bahasa Indonesia wae. Dadi kok nak ketemu Said Abdul bin Husain sing aran Sulam Taufik, lho kok wajibnya wiridan? Mboten wiridan iki, harus. Sing aran ku wali kutub, sing aran Sulam Taufik wali kutub jenis Said Abdul bin Husain bin Tahir. Kula nu mboten pernah enggak baca kitab itu. Sampai sekarang yang baca saya sendiri Sulam Taufik. Meskipun kalau ya rasa seneng nak ono santri apa ya sing terlalu wiridan kalau ya rasa seneng. Tapi nak ono santri wiridan terus ya susah. Biasanya santri semua mikir senane terus wiridan. Kan mikir agama kan susah. Coba rukune salat itu 17. Kila 13 ayo kita hafal. Ayo Mustafa lah, ayo hafal. Ayo rukune salat itu piro? 17. Ono saudarane 13. Kenapa ayo kan jawab spontan ya. Khilaf ulama itu 17 ambek 13. Ana sing darani 18 ambek 14 ya. Kenapa? Ayo Mas. Apa? Ya iso opo dua cari satu bamu. Oh, kalian nggih grup. Saya kok sesat Mustafa itu. Kamen nggih grup mulane. Ayo kan 17 ambek 13. Mergo ana sing darani bijak litumakninati fi arkaan fi mahaliha al arba'i ruknan tabian sing sitok dane ruknan mustaqilan. Ngono kok ya bocah. Lha bocah seneng wiridan kan mau mikir, ngapalo 17 ya disal 17 apa lo cepet. Lah aku wis wong alim sibuk jak apa lho. Nomor 1 apa? Niat. Terus. Ayo jawab. Takbir apa qiyam sih? Apa ben nggih? Takbir apa qiyam sih? Guys dihitung bareng, qiyam takbir, takbir qiyam. Telu, terus sampeyan. Ayo baca cepat. Fatihah terus. Ruku terus. Tumanina, terus. Tidal. Tumanina terus. Sujud. Wah, berarti atau ngaji ra ono sujud tuh. Sujud mesti dihitung tumanina. Iya, apa juluse sing dihitung? Sujud tumanina terus. Julus bina sajudatan bahasa Arab ora iso. Terus 10. Terus gak terus hitung. Langsung sujud saja dihitung langsung minus 10 terus lagi 10 loh. Julus tasahud akhir. Tasahud akhir, sholawat ning tasahud akhir. Apa? Salam wis piro? Misalnya ngono kan gak seneng bocah, ada wiridan kan.
Jadi sing seneng wiridan itu perlu dicurigai, siji eling pangeran. Nomor loro pancen moh hukume pangeran sing mikir ku ora seneng. Terus kelemane wiridan ku wong dikei hak menghayal karepe. Saya kepen di bojo ayu nu solusine kan ya wiridan. Kepengen sugih nu ya solusine. Lah yang dia ndak tahu efek negatifnya adalah dekne ra tau eling Allah dengan makna yang digedaki Allah. Coba santri iku kon ngaji kon ben roh hukume Allah halal haram. Tapi mamen wiridan. Iso gak eling roh halal haram nah dekne men wiridan. Gak iso. Aku serah kelakuane wong ora urusan suudzon wis. Kelakuane wis mesti ngono. Ayo jajal aku misalnya suatu saat aku gak waris, wong jak wiridan tak mikir suwen mesti. Terus wong ngayal dhewe-dhewe ya. Ono sing ngayal bu swarga, ono sing utange lunas, macam-macam lah. Jadi saya tak waris hukumnya pengiran mau ngapa lo rukunnya sholat 17 itu nomor pertama 3 itu urutan dia kira roh itu niat qiyam takbir apa gak niat sedurunge ngadeg sah terakhir ora sah karena sing darani niat itu harus bareng lu gosek lagi ngadeg apa ngadeg sik lagi ngadeg sik lah berarti niat mbek ngadeg udah sik ndi ora tau mikir nek kok dadi ahli swarga piye. Mane masyhur ning masjid iku ana wong sekelompok ndonga ning pangeran. Sing sekelompok diskusi halal Nabi sulus. Nak zaut antarane rubu ambek nisfun. Nak zaujah sumun ambek rubu. Wis lah. Wah, poai bagus. Pusing. Padahal hukumnya pangeran, apa? Ya jelas hukumnya pangeran. Saiki belajar hukumnya pangeran mbek wiridan dhuwur ndi. Udah belajar hukumnya pangeran sembrono. Allah istilahna wiridan niku mau kowe elingo pangeran. Tapi nek istilahna hukum yusikumullah itu wasiate pangeran. Wasiat itu barang serius apa gak serius? Serius. Lan kalau di santri khusyuk wis curiga wis gak prospek cara kula wis. Mbah Mun nek santri khusyuk sering wiridan kok ngarep diseneni malah. Cung kowe orang seneng jamaah wae ora tau sinau. Dadi malah diamuk santri sering jamaah kok ngarep. Jangan-jangan seneng pelampiasan apa? Tapi masalah kuwi wis ra kadung ra seneng sinau, terus ra seneng wiridan. Ora elek meneh kan. Lah ya elek meneh yo ra seneng ilmu. Wis lawala wis lawala iku akhirat yo ra entuk, ilmu yo ra entuk. Tapi bahayane seneng wiridan di situ. Kadang-kadang mau menghindari hukumnya Allah. Gak siap dene diterangno hukumnya Allah. Ya mau. Jajal santri bareng ini, cung kan abar sholat mau coy iki luwih siap. Jajal ngomong ini, cung abar sholat apa lo? Sing rukun kundi, sing sunat di. Apa benar nanti ini, sing sunat atu piro, sing abad piro, tabar aro. Ayo surat abad piro. Ayo mus, nak iso, tak kei duit saya. Sunat itu ono piro, ono abad, ono hayat. Nah abad sing tujuh baru, bisujudis sahwi. Nah hayat, ora terus tak kon ngitung. Ayo hitung sih, hayat piro, tak kei duit saya. Ngate ora terima 100-200.000. Oh serang ae ngaji sing biasa nggo jalalan ngalor gitu. Gak siap. Wah, gak siap. Karena apa ya? Ilmu itu wis ruwet. Mulane kula yakin ilmu itu wis ruwet. Mulane kula yakin para kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama kanjeng Nabi iku isih sugeng, iku ambek wong wiridan, ambek wong ngaji iku Nabi gabung sing ngaji. Kok ngaji itu mesti bener ya, mergo nerangno hukumnya Allah. Tapi nak dongo, sekarang motivasi ada doa itu keinginan kamu apa keinginan agama ini? Kau kepengen dibujuk ayu, keinginan Islam atau keinginan kamu? Jak jawab ya, gak usah munafik. Keinginan kamu, kau kepengen urip di dua, keinginan kamu apa keinginan Islam? Tapi wong sing mulang halal haram, bahwa anjing darani haram, babi darani haram itu keinginan Islam atau keinginan kamu? Keinginan Islam, mulane tetep
biar ulama tak jamin. Ke ulama sing ninggalo nafsu. Awas kok nawani ulama. Lihat orang yang belajar itu ngomong keinginan Islam. Coba aku nerangno nak niat ku fardu ain untung ku apa ya? Cong nak sholat ku niat ku fardu, ngadeg ku fardu bagi sing mampu. Fatihah ku fardu. Keinginan Islam atau keinginan saya? Kan Islam. Tapi nak eling pangeran. Eling dengan makna kelakuanmu iki malah. Eling pangeran kau nyaur utangmu, kau nuruti karepmu. Ayo jawab. Lho gak usah wedi menyang kelakuanmu wis ngono, wis biasa wae. Mulane tobat ya, lewat ngaji iki tobat. Maksudnya ya wiridan tapi wae sak kadare bariku belajar halal haram. Kandhane nang ngomong. Wong alim itu orang yang paling ngomong tentang keinginan Islam. Untungnya apa jajal kayak kula niku jujur nerangno niat itu fardu. Nek ora niat salate gak sah. Maca Fatihah fardu. Nek ora maca Fatihah salate gak sah. Itu keinginan Islam. Tapi aku donga ya Allah, kula kepengin murid sing sopan sing nurut. Oke ingat. Akhirnya seru kira aku dulu. Tapi ya lucu deh sopan ya lucu. Mulane kalau biasa rasopan ada apa sopan dosa kan ya sopan malah oh dadi ini tasan kok gawe-gawe wis bakate ora sopan terus wae biasa wae ya saya ulang lagi ya wong kudu mikir eling Allah wae tapi maknane eling Allah maknane ning gone ahlul ulama iku eling Allah eling sak ketentuan ketentuannya misalnya kayak di bujut cerewet terus donga ya Allah mugi-mugi bojo kula niku dados wanita ingkang shalihah. Terus eling ketentuane Allah. Sing ditakdir di bojo shalihat iku ana aturane. Misale terus eling at-thayyibatu lit-thayyibina wa thayyibuna. Supaya walas salih yang thayyib harus dapat thayyibah. Akhirnya kan enggak banyak nuntut. Kowe kepen anakmu alim, saleh, hafal Quran. Terus kowe kudune nuntut. Lah aku pun ngapal ora tau zaman pondok beling kok kepengen anak soleh. Iki wis sumbut ta ora? Akhirnya mikir, Gusti saya dulu tak soleh dulu, tak hafalkan Quran dulu baru donga anak. Tapi ini kan enggak. Kowe goblok trauma mbok goblok anak mbok plekoto dadi wong pinter. Lah ini sebetulnya dendam apa kuapok melarat terus anak mbok peksa dadi sugih. Wong sing ngapok kowe kok anak dadi korban. Itu keinginan apa keangkuhan? Jadi wong kudu mikir, tapi nak hukum itu tidak seperti itu semua. Kan kalau nak bawa ngalim hormat. Ya donga sak kadare, jenenge wong njaluk pengirane sak kadare. Teng nomor 1 ku eling hukume Allah. Ya mau. Ketika ada diskusi ilmu nerangno faraid misalnya, di pojok masjid nerangno faraid. Nak ana mayit mati, iku umum bagiane sakmene. Ibnun sakmene, bojone zaujun sakmene. Untungnya apa wong iku sing mati lho keluarga deh. Untungnya menerangkan ketentuannya Allah Subhanahu. Nak kowe mojok donga, jajal takoki, kenapa kok donga ngantos nangis? Utang kula kuat. Tentu kualitasnya makanya Nabi gabung menerangkan halal haram. Ya ruwono. Kita udah siap kabeh. Mergo aku ngerti kelakuan mesti seneng. Nah, wis ora. Ya tapi tetap donga, tapi ya sak kadare nganggo donga sapu jagat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.